Thaum peb kaus tau cov hnyuv lawm na yom, ces peb yuav tsum muab lis txoj hnyuv, lis txoj hnyuv nram lub qhov quav tuaj thiab na. Tej zaum kuv hais li no ces nej paub, no nws yog lub qhov quav na yom. No nws yog lub qhov quav li no ces yuav tsum lis nram lub qhov quav no tuaj mus rau pem lub plab yam nkaus thiab na. Mas noj mas thiaj rub tau tsev me nyuam zoo tiag tiag li os. Cov tshuaj uas luam kuv yuav puag nram mab nram suav los noj no yom, ces yeej tsis zoo na, tab sis kuv los noj tus tshuaj no ces pab tau kuv zoo tshaj plaws li lawm. Yog hais tias leej twg xav kom zoo ib yam li kuv noj thiab no ces kuj noog tau thiab na. Yeej zoo heev li kuv thiaj li xav coj los tham qhia rau peb ib tsoom niam tsev paub na yom. Tus uas muaj a kas ib yam li kuv no kuv tsis nij, nws tus tshuaj no nws zoo ntau yam kawg li os, tab sis kuv tsis nij, kuv nij kiag tib qho hais tias nws zoo tau rub kuv lub tsev me nyuam rov qab rau saud yom, ces ua rau yus lub ncauj tsev me nyuam nws rov qab zawm, nws txoj hnyuv rov qab nws tsis muaj qhov xiab yuav rua rua na yom, ces nws rov qab zawm tuaj na. Zoo tas zog li na. Tus tshuaj ntawm no kuv xav qhia rau peb cov niam tsev paub hais tias nws tsis iab na yom. Tus tshuaj no nws tsis iab, nws qab qab yam li tshuaj thiab qab li tej zaub tej yus hau zaub tej los pom yus ua zaub tej noj xwb. Tus tshuaj no nws tsis muaj qhov iab qhov hua qhov li cas li na. Ces noj yooj yooj yim xwb, yog koj mob loj lawm koj hlauv hnyuv, tus tshuaj hlauv hnyuv los yog tsev me nyuam poob qis, yus qhov chaw mos ntxob ntxob li kuv hais tas los ntawd na, los yog tias hlauv hnyuv, hlauv hnyuv qhov quav, hlauv hnyuv chaw mos tej nws noj pab tau tib si li os, yog ua li no noj na. Ho yog cub qe xwb no ces tej zaum nws yuav pab mus rau ib thav lawm. Ho yog tias ua xyaw plab qaib hnyuv qaib, ua vib thim yam li kuv ua no no ces nws rub tau yus lub tsev me nyuam tiag tiag li na. Ces thib no kuv yuav los muab tsuav na yom, kuv yuav los muab tsuav kom mos mos, muab tsuav mos mos ces mam muab hnab tshuaj no qee ua ob zaug na yom, qee nruab nrab li no, ua ob zaug rau ob lub no, ib hnab no rau laib ob lub plab qaib os. Ces thib no kuv yuav los muab tsuav kom mos mos. Tej tshuaj tej qho las ceb lawv qhuas qhuas xab nas tej na yom, Thaib qhuas qhuas xab nas tej kuv yuav coj los lawm, tej zaum yog yus nqaij tsis thwj los xyov yog ua li cas kuv noj cov tshuaj ntsiav los kuv kuj noj, cov tshuaj kua los kuv kuj, cov ua hmoov na yom, los kuv kuj haus kiag kiag lawm yeej pab tsis tau na. Tsuas yog tias ua rau yus tej nqaij dawb mos xwb ho yeej pab tsis tau kom yus lub tsev me nyuam rov qab nkaum rau saud li os. Ces tus tshuaj no yog ib tug tshuaj ntsuab uas zoo tshaj plaws li, leej twg noj los yeej rub tau yus lub tsev me nyuam rov qab rau saud. Yog hais tias koj muaj mob koj hlauv loj loj lawm, hlauv los deb deb nraum no ntxob ntxob, deb deb nraum no los yog hlauv hnyuv ntau lawm no ces koj yuav laib noj kom ntau tag ntau lub plab qaib me ntsis xyaw tshuaj yom mas thiaj li yuav zoo tau rau koj thiab. Ho yog koj noj me me xwb ces nws kuj zoo thiab, tiam sis mas nws tsuas yog hais tias nkaum me me xwb, nws yuav zoo tsis npaum li yus lub siab nyiam na yom. Ces yog hais tias koj mob loj lawm no ces yuav tau noj li 10 tawm lub rov saud na yom, 10 tawm lub plab qaib rov saud. Ho yog koj muaj ntau los koj noj ntau haj yam zoo, haj yam pab rau koj, haj yam vawj rau koj xwb na. Peb cov niam tsev txhua txhua leej txhua tus mas kuv yeej ntseeg tau hais tias cov yug yug tau me nyuam coob coob ob peb leeg na yom mas nws yeej, cov coob feem coob ces nws yeej tsev me nyuam yeej poob qis tag nrho li. Ib txhia mas tseem tsis tau paub hais tias tsev me nyuam poob qis yog poob li cas thiab no yom, tab sis mas cov uas paub lawm ces lawv kuj paub lawm thiab. Tsev me nyuam poob qis ces yeej yog xws li kuv hais ntawd xwb na yom. Yus muaj peb cov poj niam txhua txhua tus ces yeej muaj ib lub pob uas nyob rau pem yus qhov chaw mos ntawd yuav mus yuav txog yus lub tsev me nyuam ntawd na yom. Thaum yus tseem yog hluas nkauj thiab yus tsis tau yug me nyuam ces yus lub pob ntawd nws tsis poob los na, nws nyob rau puag pem ub ces ua rau yus qhov chaw mos ntawd nws zawm thiab nws ceev ceev xwb na yom. Ces yus yog yus yug yug me nyuam coob coob leej lawm ces lub pob ntawd nws yuav poob thiab nws yuav yog koj tseem ua hauj lwm hnyav thaum koj lub cev tshiab tshiab nyob nruab hlis tej ntawd thiab ces no yog hais tias koj tsis caiv txiv neej es koj nrog txiv neej pw sai sai no ces yuav rau koj lub tsev me nyuam nws poob los qis qis thiab nws tej tug mas nws yog nws poob deb mas nws yuav ntxov kiag tuaj nrog yus ob qho npoo nqaij sib txig no na yom. Ces yuav rau yus qhov chaw mos ntawd nws tsis zawm thiab tsis ceev tsis zoo nkauj lawm. Ces koj noj tus tshuaj no pab tau rau koj 100 percent li na. Kuv twb yog ib tug niam tsev, kuv twb muaj a kas li ntawd los kuv noj zoo lawm kuv thiaj li xav tham qhia rau nej. Yog hais tias muaj sij hawm no ces kuv mam li mus muab kiag ib tug tshuaj ntsuab coj los, tus tshuaj tseem ntsuab na yom, coj los qhia rau peb sawv daws paub. Yog leej twg xav paub no los ho tiv tam kuv thiab, yog nyob nyob muaj sij hawm thaum twg kuv mam li pais thaij tus ntsuab ntsuab yom, tus tshuaj ntsuab ntsuab no los qhia rau peb cov niam tsev tau paub los yog tau kawm coj mus siv na. Pab kom like kom tiv tam thiab. Ok, like lawm. Thib no tau lawm ces yuav muab hnab tshuaj no tho yom. Muab hnab tshuaj ntawm no tho coj los ua ob zaug rau na. Coj los ua ob zaug rau. Muab qee nruab nrab li ntawm no na yom. Qee nruab nrab li ntawm no. Qee nruab nrab li no ces rau ib nrab xwb ces tseg ib nrab ho rau rau lwm lub plab qaib dua. Tus tshuaj no mas zoo tiag tiag li na. Yog leej twg tau noj lawm ces yeej nyiam, yog hais tias leej twg xav tau thiab ho tsis tau paub no los kuj noog tau, ho tus uas twb paub lawm twb paub siv yam tshuaj no lawm no los kuj ho thov zam txim thiab yom, ho zam txim pub rau kuv thiab. Tus tshuaj no mas nws yeej zoo ntau ntau yam tab sis kuv yeej lwm yam kuv tsis hais na, kuv nij qhov hais tias kuv nyiam rau qhov hais tias nws pab tau yus lub tsev me nyuam zoo na, kuv nyiam kiag qhov ntawd xwb na. Nws pab tau rub yus lub tsev me nyuam rov qab rau pem, yuav rau yus txoj hnyuv rov qab zawm thiab rov qab ceev rov qab zoo nkauj na yom. Li thaum yus yog hluas nkauj, yog hais tias cov niam tsev uas mus yug me nyuam tim tej hoo mom na, nws lub tsev me nyuam poob qis lawm no ces mus so mus yug me nyuam tim tsev hoo mom na yom, ces lawv muab yus qhov chaw mos ntawd ntxiv thiab ces koj tseem noj cov tshuaj no mus kom rub koj lub tsev me nyuam rau pem thiab ces koj yeej, koj lub cev nkauj xwb ces yeej lub cev poj niam na na, yus qhov chaw mos ntawd ces yeej rov qab zoo nkauj npaum li thaum hluas nkauj li na. Tus tshuaj no na. Yog tias cov plab qaib me ces twb ua peb zaug rau, ho yog cov plab qaib loj ces ua ob zaug rau. Qhov no tej zaum yuav laib peb zaug yom hnab no, rau qhov cov lub plab qaib no me me xwb. Yog hais tias leej twg nyiam kuv qhia thiab no kuj los pab tiv tam thiab, kom like kom share rau kuv thiab yom. Muaj sij hawm no ces kuv thiaj li muaj siab mus nrhiav cov tsob tshuaj uas no na yom, tsob tshuaj zoo rub tsev me nyuam no uas tseem ntsuab ntsuab coj los qhia rau peb tau kawm ua ke thiab. Ua li no ces kuv yuav muab cub na, koj muab tso rau hauv lub tais cub los tau, ho koj muab ntim rau hnab yas muab khi cub xwb los tau. Ces kuv ho nyiam muab khi rau lub hnab yas, muab ntim rau lub hnab yas muab khi na yom. Ces muab cub siav siav ces cia li noj xwb ces yeej qab qab tsis muaj qhov iab qhov huas li na. Ib pliag kuv cub tau siav ces kuv mam li muab coj los qhia rau. Thib no ces kuv cub tau siav lawm na, kuv muab ntim lub hnab yas no na yom. Koj ntim cov hnab yas me me quav los tau, ho ntim cov hnab yas twg los tau. Ces muab khi kom zoo zoo ces muab hau rau hauv lauj kaub los yog muab cub los tau yom. Tab sis yog hnab yas lawm no ces txhob muab cub, koj muab hau xwb, koj muab pav zoo lawm ces koj muab hau xwb ces nws siav ces nws zoo li no yom. Ntxim qab tshaj plaws li na. Noj los kuj qab kuj tsis